Koyomka. This one. Okay, this one. Over here. That one. Kin kang McDonald la. Andre, go over there. Mwohn mehkoaros, kaping oh wahu en pwuralahng sounpei Koht nanleng, Lapalap. Oh ei tungoal sakaradahn wahu en pil doke mehlel Nahnapas Kidi, Nahnapas Epek, Richard, Lempwai, Pwaike, oh mehlel me ahi wahu konehng en doke koarusie, pwehki ahi tungoal wehwehki lengleng kan me patohda. Kitail pahn tapiadahr sapwellimatail kaudok. Ngehn en Koht me kin kaudokiong ih, ren kaudokki ngehn oh mehlel. I men pekihda rehn lih akan en tiapong kitail koul nempe 185. Ansou kitail pahn kapwulang nan ansou loulou, kapakap. Oh I pahn patohwan weliakitaildi oh luke sapwellime wahnpoaron Robinson Chris. Se pil tungoalenki kaping, pein sapwellime koasoandi me anahne pil peneinei, peneinei wet, me pil kak pwurehng ehupene wasahn sehse. Rahn akan me pil ledier, pein ih me ketin mwahngih mehkoaros, me pil pweida ni sampah. Pein ih me ketin mwahngih soahng kan koaros me emenemen kiht pilipil en medewe, me kaskasang. Ih me ketin mweidohng koasoandi kan koaros. Riat peneinei sang Pohnpei kan, pil leledohng kiht peneinei en sapwung. Pwe sen kak ehupene pahn pwurehng, komwi, ih sapwellime koasoandi. Maing Koht, kalahngan, kupwure mwahu, katapan wet, ah tungoal pahpa kan me wia sapwellime mehkoaros, me patpatohng kiht sangehr sapwellime rahn wet, pwe ren kin kak kaweid kiht. Ong nan doadoahk kan koaros me koasoandi, ih me kin mweidohng soahng kan koaros en kak pweida, oh lingan en kak pweida. Mepwukat koaros se pweida oh sansal sang ni at kamehlele koaroakoaroki, me pein komwi ketin kat nan mepwukat. Ansou kiset, pil patohwan wiliandi kiht kan koaros wasa kiset, oh pil patohwan sakarkihda ni pwurehng me kaudok ehu de program ehu me koasoandi, sen kak pwurehng pahn pwurehng kuloak wet, sen pil kak taman dahme pweida, en kak wia at pahn kataman ong at pahpa men me pil kak sapwellime. Maing Koht, kalahngan, komw ketin doadoahngki oh kin katamanki emenemen kiht limpoak wet, a sen pil kak pwoson lingan akan me pahpa men koaroakoaroki pohn sampah, peneinei, sapwellime koasoandi kan koaros, me pein emenemen kiht patohwan koapworopwor me uhdahn pahn komwi me mehkoaros. Komw ketin kasarawihla, a pahn pweida nan kaudok wet. Komw ketin kupwure mwahu emenemen kiht me patohwan. Komw ketin mweidohng soahng kan koaros at madamadau mohngiong unsek, en kak pwurehng pahn pwurehng kuloak wet. Ni at pahn doulahng at koasoandi kan me mie, a se peki sapwellime kaweid, ketin mweidohng emenemen kiht kaweid irail kan me pahn pwukoahki oh katanga doadoahk. ieiang peneinei ieu, tungoalenki imwen mohngiong limpoak, e pid me sansal. Ni ansou wet se pil koapworopworki me kiht aramas e pahn tungoalenki seiswet de pahtou, mehkoaros pwunglahr rehn kamarainki kiht kupwuromwi, komwi pahn koapworopworki pahn pwiliandi seiswet. Komw ketin sarawiala kaudok wet program, komwi kak mehkoaros e kak pweida. Ansou kiset kitail pahn ketilahng nan ansou Pwuhk Sarawi de mahsen, oh I pahn patohwan weliantailki oh luhkehki atail Senior Pastor Justin David, en pahn kihda pwukoa. Mwahlaiwan patohwan nan ahi tungoal pwukoa en pousehla mahsen en Kauno. I men wadekohng kitail me pahn sang nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi, me pahn sansal sang nan Ecclesiastes irelaud 7, iretikitik 1. Oh iet me mahsanih: Adama mwahusang lehn wai pweilaudla, oh rahn me kei mehla mwahusang rahn me kei. I sohte patohwan ma kitail koaros iangehr apiap ni ansou me rir kin pweida oh sahl akan kin pene. I patohwan ahi tungoal pahpao, ia tungoal mour laid. I wia seri men me apwalda pahn sousou. Eri ansou men me kin patohla laid ma kin paiamwahu, ahi kin kak iang ie pweida. Oh ma se pahn kin patohla wia apiap seri o lel ansou rir pweida, ansou me isipesip ma kin sapwungala, ngehi kin alasang oh sahl kan kin pene. I kin koaroiong kamakam, kaipah kin kamakam nan. Dene kin kapandehla doadoahk. A pahn kin lopwukoto wasa kin no, rong, rong, rong. Mwahngih nan pwukoa me I pahn patohwan pahn ansou kiset, I tungoalenki kitail pahn celebrate de kasarawi ipwidi en ohl emen me mehla. Eri, ahi pahn song en wia ahi tungoal sawas pwehn kak kadokepene ipwidi oh mehla. Eri, wasahn sawas me I patohwan wadekada, ma kumwail ketin karonge mwahu, Solomon mahsanih, rahn me ke mehla mwahusang rahn me ke ipwidi. Oh nan, dene loalokong en ansouo, nin duwen atail wehwehki, dene nan aramas ko sohte ehu loalokong me pahrekiong loalokong me Solomon ketin mahsanih. Ih ehu mwuri, ma kitail pahn wehwehki nan kadehde kau, mie ehu loalokong me dierekda, me tapihada kitail mwomwohdiso lel rahnwet, wahnpoaron Pohl. Eri e mahsanih nan Korint keriau, irelaud 12, iretikitik 10, mahsanih, pwe ni ansou me ke luwet, a ni ansou me ke kehlail. Ma kitail pahn doulahte karopohn mahsen ia me mie, kitail kak patohwan, e kasapwung, ia mwomwen ahi pahn luwetail kehlail? De ia mwomwen rahn me I mehla pahn mwahusang rahn me I ipwidi? Nin duwen atail wehwehki kitail ipwidi, kitail tapihada mehkot, a kitail mehla, kitail pahn sapala mehkot. Eri ma ahi men peki Kauno ketin sewese kitail pwe kitail en kak pein kapwene iang kupwukupwure mahsen riau. A kumwail mweidohng pwe en kak patohwan doula nan. A mwowe, ahi tungoal sakaradahn wauneki oh ma kupwure, samwadong tohnte, ketier likio, Anapas, Anapas Ete, Lampoi, Retil, wahnpoaron kan, atail pahpa mah kan, nohno mah kan, oh kitail koaros, pwehki rahnwet a wia rahn ieu me tohrohr pwe kitail patpene, patpene pwe kitail en kasarawi peren en ipwidi en ohl emen Dahme I men patohwan iang patohwan sawas me mie nin duwen ah wadawad, I men kitail koaros en kamehlele nin duwen Salmon ah koasoia. Rahn me ke mehla mwahusang rahn me ke. I kamehlele me laplaud en kitail kan me tungoalenki seri, kitail wehwehki mwomwen seri ah kin, kitail kin tungoalenkihda lapalahn Kauno. Pwe seri men pahn wiahier soahng atail kan. Ni ansou me e pil ipwidi, kitail kin mweidohng sounpar ehu, lepelepen kamadipw, mehlel nan Hawaii, kitail kin kaunopada pwehn wiahki first birthday. A mehla, e me koasoakoasoang pwehki pahpa apwahpwalih sounpar depe, ansou me e mehla, ipwiliamwei, sohte tungoal kaunopohng ah pahn koasoakoasoang. E konehng ni mehlel ma iei kitail en kak tungoalenki soangen kaunop ko pwehki lepelepen apwal kitail tungoalenki nan erein ansou me Kauno mweidohng kitail en morohroh irail kan me e pil patohwan. Ahpw ma I mwahngih, kitail sohte kak patohwan me atail tungoal poakohng aramas men e sohte ida. E dene ih kapai kan kitail aramas. Rahn koaros kitail sehse dahme pahn wiawi. Eri ma iei kitail souleng aramas me momourohng kupwuren Kauno kan, nan rahn koaros kitail pahn kesempwalki oh wiahki me ihte rahno. I pahn wia mwohn ei kan koaros pwe I en kausap ngehi nan rahn. Kitail sohte me patohwan wiahda. Ma I pahn apwalih ahi tungoal mour, me wai patohwan, one day at a time, medemedewe me rahn et ihte rahn, a dene sohte peikasal nseisuwed pahn tungoalenki ni ansou me mwekid pahn. Pwehki I wiahier mwohn ei kan koaros. No regrets. Ih mwohn ei kan koaros me I wiahla. Ih mwohn dahk koaros me I kak patohwan wia, me I wiahier nan irail en ansou me I wiahier. Rahn me ke mehla mwahusang rahn me ke ipwidi, mwein wehwe loal ieu. Ahpw I men iang kamehlele me ih me rahn me ke mehla mwahusang rahn me ke ipwidi pwehki mwein kitail pitsang me ke sang rahn. Dahme sampah, the challenges that we face every day, e ide kitail pahn pwuralahng wasahn me kak kitail pwe kitail en wiahla sampah. Eri ih me I kamehlele me rahn me ke mehla mwahusang rahn. Ahpw kitail de me maliala, solahr kesempwalki rahn me kitail. Pwe wia rahn ehu me Pwuhk Sarawi kadehde me pilipilda nan rahn. Pwuhk Sarawi mahsanih, emenemen kitail me iang ipwidi wia kisehn sampah wet, Koht ketin ipwikitailda mwohn atail akadang. Eri rahn me kitail ipwidi, e wia pilahn en komour ehu me mie sang kan tapin kowe. Kahrehda rahn me ipwidi, ih uhdahn kesempwal. Pwehki ipwidiong nan mour ehu me wia kapai. I kamehlele koapworopworki me atail patpene rahn wet pwehn kasarawi ipwidi en ritil, mehlel e melahr rahn keisang. Ahpw paliwaro kitail saik nan pwuhk. Eri kalahngan en Kauno pwehki ah mweidohng en kak mihmi pohn sounpar 70. Rahn wet kitail kak pene pene pwe kitail en perenki ah ieiang kitail nan irair en sounpar. I pil men kamehlelehiong kitail koarusie me emenemen kitail koaros me sarawi, I pwoson kamehlele me mie sohso ieu me tungoal. Kasirei ieu, utupa ieu, kohkomokom ieu, daul ieu. Komw mwahngih, I sapisda ritingada. I peki, koledi kanaiehng, en iang tungoal. Pwe mehn kataman en rahn pwukat solahr patohdo ni dipwisou. E kak patoh ni kaweid, e kak patoh ni sirei. Pwe uhdahn I kak iang kamehlele mehlel me ni ansou me I pahn pahtou aramas men patohwan sirei ke, e kin mie lapalahn kapehla. Pwe ansou me I nsensuwed me mano I pil koahiek, e inenen kaperenohng. Pwehki e kasalehiong ia, I sohte kelekelehpw me I sohte. Mie usuhs. Eri kalahngan en Kauno pwehki mweidahn mour me e ketin sapwellimaniki. Soh lipilipil sohso me kitail tungoalenki sang ih, a kitail en kanaiehng mie. Kumwail kupwure pwe mwein kumwail pangahki ie pwe kitail pwoatet. A I en kapwurehiong. Dene mie pwopwoud ieu mie. Ira pil aukihda. Nan, ma komw pahn tepin mehla, I pahn loalenohng oh kesempwalki kin mwadmwadki ansou. Dah keieu duwehte mwahu. Eri, kenen ni ansou me ira doula, ih me topin me. Ohl ni topin ara lih ah mehsang, e loalenohng kapwaiada dahme ira inou. Kala rahn koaros, a pahn kin pwarala ni sousou, kamwakele, welian rohs. Ih eri kin wiewia mwo arail sounpar kei. Nan mwurin ansou kis, e pil diaradahr ah tungoal peren. Ih manokehla dahme ira inou. Kala ehu rahn ahpw wia seli ah tungoal peren oh pwurehng tamanda me inoukihong ah pwoudo. Me e pahn loalenohng rahn koaros, en kin kohla mwatimwati kamwakamwakele. Nan ansou me e patohla pwe kamwakele sousou rahno, e kamwakamwakele oh diarada me wahn rohs ieu wosadahr ni sousou. Ahpw pwekada, re pahn seli ni sousou ko. Ihs me padok soangen rohs ni sousou ko? Nan ni ah re pahn sohte me diar. Ah patohwanda rohso pwe me wehwehki ah rapahkila rehn irail samanda. Pwe rapahki ah samanda. Ni ansou me patohla tuhwong irail, re kawehwehiong me dahme soangen rohso, pwopwet ni nan. Dehr manokehla. Lakapw pali. Re kin mwesel sang. Ahi tungoal pokpok. Nan rohs en dehr manokehla, oh mahsen dahme e sohsohsisang. Koasokoasoia, apwahpwal, kakairada. Pwehn kak wia mwekid kesempwal ehu, oh ahmw tungoal pai oh sohsohsang. Men pwurehng madamadau. Rohs en pwopwet ni nan, e wiahiong rehn kitail koaros me iang patohng, me iang asauwele. Sohte pilipil dahme kitail sohsohsang, a kitail en kesempwal. A kumwail kupwure pwe mie emen riei wahmara me patohwanohng me mie ehu rahn, ih ohla patpatpene oh ohla patohwanohng. Rahnwet, men kilel. Eri ma I pahn mehla, a ke pahn patohwanda kilel rahnwet, I kasalehiong irail me ngehi me kak kilel ih ohla. Eri, mwahu pahn mie irail forget-me-not. A kumwail kupwure pwe I patohwanda ah tungoal forget-me-not pwe kitail en iang kilang dahme mwomwen ara pil pahn de ara wehwe. Ma kak, kamboi, Kamwahu Koht pwehki sapwellime mahsen en kalinlamwahu, ketikihong senior Lewiong, Lewiong. Ansou wet kitail pahn ketilahng nan ansou meirong. Kitail ehukihong koul nempe 169. sapwellimatail kaudok pahn imwiseklahr oh I pahn pekihda rehn atail wahnpoaron pahn towe en wia laulaud ritingedi oh kaimwisekala laulaud. Ohlahn Samamwail Koht, kalahngan en komwi ni samworo, amwail pil pwurehng ni samworo en kuloak ko. Kapinga komwi, kipilahn koasoandi kan, inenen mour. Amwail kapinga komwi mouren amwail mene, amwail pahpa mene, amwail pahpa kahlap mene. Komwi pahn ih sang mouren sampah. Kalahngan en komwi, kisakis komwi, kisakis komwi ah pahpa nohno. Ara apwalihda sang ansou me I sukid lel ansou kis, a komwi pil pwurehng pahn ih en wia emen ni soundoadoahk, apwapwalih omwi mahsen, ke rong mwehl ma komwi padapadahkihong aramas. Peterson wia emen ni soundoadoahk. Dir kamaiu, ma pil rong dahkis, padahkihong. Peki, padahkihong me patohdi, ma mour, kapin kokoirda wia amwail mih kaweid. Kalahngan en komwi, komwi pil pwurehng pahn ih, sapahl komwi. Koapworopworki, mine, kisakis komwi pahn. Peki, omw kapai, omw kapaiada, ah diriok, pahieu, ah peneinei. Pilipil amwail oris, ah pwurehng pahn John Kurema. Omw kapai en mour, en mour, mour, mour. Peki. Omw pilipil amwail, mehn amwail pil wia laulaud, kapakap. Kalahngan, iei met me kaimwisekala sapwellimatail kaudok. Oh ma mie wehwehki peneinei, a sapwellimamwail ansou. kak patohwan kohla ahi tungoal sapahl wahu. Senior pastor kan, kumwail kan koaros, I iang patohwan sapwellimatail sarawi en kanaman. Patohwan wauneki me Kauno Koht Kauno sapwellimatail mohngiong kan, kasawihong kitail mehkoaros, Ni seri mwo nah pahn ipwidi, e ipwidiong nan sampah ieu me audaudki dihp. E ipwidi, e dihp. Ih me nohn, nohn, nohn. Ni ansou me kitail pahn mehla, a ni ansou me kitail pahn mehla, pwehki I kaunopada, I kaunopada me I pahn, nsenamwahu, nsenamwahu. Eri rahnwet, nan mano me sipalesang kitail, e pweipwandkihong sampah rahnwet, kitail nan liong pwukat. Pwehki rahnwet, kitail pwe Pwehki 10, me e pahn. Pwehki 9, me e pahn dobol sale. Mwein rahn ekei, kitail kasikasik ahpw sohte, ih me kahrehda, ansou, noun kansensuwed, me mehlel, ong ie, ih ahi tungoal pwutak me laud. Ni ansou me de patohwanla ahi kohswe pahn Naisip. I patopato pahn wie sansalo pwe de mehla. Ahpw ih me Kauno pwurehng pwe mehla mwahusang ah pahn. Ahpw I wie represent Eri ansou me I rong, ahi pil ihte pil meirong, e sang, e sang, ahi nda, ahi pil ahpw kihong ie. Pwe I sehse apwalih soahng me Kauno patohwan ie. I uhdahn sehse. Pwe sohte pwuhk ieu ntingdi me iet duwen ahmw pahn apwalihada seri. Ngehi eri wie wadawadek pwe en kak apwahpwalih. Sohte. Ih me I wia nantihong padahk sili nan pwuhk kan, ahi pahn apwalih sapwellimen Kauno seri me I pahn kohla. Doadoahk laud. Mwo ia, ong mwo, doadoahk laud. Pwe I pahn itohnong supwin pai, I pahn itohnong supwin lelehpek, I pahn supwihong soangen men, pwehn pweilong katakata me momour. Eri ansou me mano mehla, atail ansou. Kitail men kasalehiong me kitail men wahn dahme wiahda en katapat. Seri kan iang sukuhl sang, nin duwen atail patpene oh patpatohwan mahsen en Koht. Pwe mehmen me pahn Kauno, a iei ih me pahn lelehpek, tohnmetei, lamalam mwahu, oh mei. A ih soangen seri pwuko me kitail men kaireira. Pwe ren pahsanki me pwuko. A ma kitail pahn kaireira soangen seri me pahn ipwidi kitail mwahuki, kitail en pwarpwarek wasahn kalapwuhs kan, de pai pakpak pahn aramas teikan, de pwarapwarala mwohn pwehki I pahn pwain kohla de soahng. Sohte pahn kaireira soangen seri. Wahla imwen, ele sang accident. De ieu soangen patohwan ieu, aramas teikan. Sangda. I pil iang wadek pwe I pil mour rehn. I pil sangda. Ong ia, ma I tau iang 50, a kak warwarei. Pwe I kalelehdi ira warwarei. I iang nda me, warwarei ma I tau iang. Pwe ma nan sukuhl, ma I de 60, I pass. Eh? A ma I de 50, a, I anahne study hard. Eri I kak kasawih ma I pass. Ma I study hard, ma I nantihong ahi dih nan kariosik. Kiht kat me lelehr sounpar, eri I pil kapingki, koaros. vacancy, a rehn Kauno I pahn pwurehng. Kauno nohk pein kasalehda. Eri ia, kalahngan en kupwuramwail. Seri kan en leader, en tepda kan. No, no, en leader kan tungoal warok, pil sohte kak kadohda officer ia, ia mwahu. Seri ko kitail, kitail aramas en humorous. Nin mwahu wiahda me, taman koul. Mwahu kaudada sang kisin kuloi kan, mwahu kak wia sapwellimomwail kapai. En sapwellime en seri kan. Sohte me I pahn wia pwehki seri. Madamadau en seri kan me wiahki ko. Sang koaros me pweida. Oh mwohn ieu koaros, Sunday, oh pahn kasamwoiong ansou kalahngan. Neknek. Me iang karanki. Ohl pio kitail iang nan, nai kilang me Pwuhk Sarawi mahsanih. Ni ahi iang wadek, me mehla pahn pwurala Koht. Pil mehla pil pwurala Sohn. Pil mehla pil pwurala Lohs. Pil mehla kak pwurala Daniel. Soahng tohto me kitail kak sawia me Pwuhk Sarawi soangen kaweid. Mehkan koaros me mour, pahn uhdahn pahn mehla. Palien science me koaros. Mehkoaros me mour pahn uhdahn mehla. Eri, kitail koaros uhdahn pahn sipalla, kapwaiada. Ahpw met pai, me ah tungoal pwoson. Ien ka kalapw. Oh ngehn akan me mie ira sansal. Pwe me kak kalapw. Happy birthday. Ahi pil tarkier, mendahte ma I sohte kilangih nan mour. Ni ah patoh nan kilel duwehte, ahi pil patoh nan mour. Happy birthday. Kasapahl, kalahngan ong kupwur kan koarusie, me mwerehdi wasa kiset, oh koaros me iang patohng doadoahk kan sang ni tapio oh leledo rahnwet. Ah tungoal kasapahl, kalahngan ong loamiong koarusie me patohwan kapaiada wiepen riatail, riatail pahpa. Oh kasapahl kalahngan wet sang nan emen pahn patohwan pwekida nan kapakap, nan patohwan, nan kapakap en patohwan oh sapwellime. Ekis ketikodihla mwo. Ia mai. Leang pwukat. Leang. Leang pwukat. Isohso.